Pamiarsa, sajeroning nampenin COVID-19, makudang-kudang utsaha sampun kamargiang. Silih tunggilnyane antuk ngicenin pangweruhan majeng para yowana, mangda prasida pinaka influencer ring genah soang-soang ngeninin indik prokes. Saba Ida Bagus Surya Prabawa Manuaba maosang, sajeroning utsaha digelis nampenin COVID-19, paiketan Ida setata nyelehin, kasarengin bendesa miwah ketua banjar irika, turmaning ngicenin pangweruhan majeng para yowana antuk dados influencer ring genah soang-soang. Ida nuekang, salami puniki paiketan Ida kantun ngarepin piambeng sakadi durung imbangnyane srana miwah rasa eling krama, ngenenin indik prokes sangkaning akehan krama ring Darmasaba, maswagina dados pedagang, sane dangan dados genah panglalah COVID-19 ring wewidangan irika. Sajeroning digelis nampenin COVID-19, paiketan Ida mautsaha antuk nyarengang para yowana dados influencer, antuk nyobiahang ngenenin indik prokes, taler setata ngelingang pikenoh disiplin nglaksanayang prokes. Kalau kita Darmasaba tentu Satgas Covid bekerja selain untuk monitoring juga edukasi. Jadi kita berusaha mengajak anak muda sebagai influencer di lingkungannya untuk tentu saja memperkenalkan dan selalu mengingatkan tentang prokes dan alat-alatnya dan bagaimana cara kita mengantisipasinya. Kami datang, kadang kami masuk bersama Jero Bendesa ke banjar-banjar untuk mengedukasi anak mudanya, biar anak muda yang menjadi influencer bagi keluarganya, dan itu upaya kita lakukan. Tetapi yang namanya belum meratanya vaksinasi, belum meratanya juga, apa namanya, kesadaran masyarakat di umum misalnya, karena warga Darmasaba itu rata-rata adalah pedagang. Hampir setiap pasar yang ada di Badung, di Bali itu ada orang warga Darmasaba yang mengajarnya, berdagang, baik di Gianyar, di mana-mana Darmasaba. Itu juga salah satu yang menyebabkan belum putusnya ya. Ida mapangapti antuk jalaran utsaha puniki, rasa eling krama sajeroning nelebang pamargin protokol kesehatan sayan nincap. Napi malih sampun kalaksanayang program vaksinasi COVID-19, sane kabuatang antuk megat panglalah COVID-19, turmaning nangiang malih perekonomian krama. Made Risma, Bali TV.